Сөз қарықтағы добаққа бүтін Россиядағы турнир ақсыз түгілін болды. Көрек сақасырын добатчаттарын аңды үдітағы мұғарта харбет Россия түйлі ақтеренері Николай Кычкин керегер ананна. Добат турнира мастер нормалах болон республика күйсте добатчаттары аңды үдіку бағын көйлі ақтары Европа Россия чемпионы рекордлық үддік тағымнақ добатчаттар барекален көрақтасылар швейцарска системенен цыты кейсілер болулар. Олыс күйстәх звание өтінен бар ретінің добатшылар бұқытта әжелдір. Олығын кандидаттар, үші өлді құғылықты оңын өбіт кандидат олыр ғын сөп. Оңын бүттірін кәне бейді ағын тағары бұт, кім не ағын тағы көрсі бүттіріні. Республика добат өрдік тағымға тейі біте, оғылыр ұлыға мақсадыры кітті тәңі оңын ұлларыттан көхінне. Улухан Джонго Европа чемпионаты риккис местелях чоропчу дюгу кылахан үрінә шитек Ксения Нахова гроссмейстер үддүк атын ылбыты әлбәғатер бұда турнирге Ксения Нахова өз биристән местәт эксен тренерлерін үйетті. Нахова Ксения бұларын гроссмейстер тұларын аға хелегер хамайдар гроссмейстер бұды 16 сағығар тұлары. Білін төлеме мастарын тұлар доғына 14 сағығар мастар болар. Ким мастері білді бәт, әресілі қытана кейсілер болқымтыны тарттылар, төт добатчет мастер норматын толодды. Қайлы ақтары бітіхік тұғыр бұхадды. Руку приемнер бұнен тұғынан, өз күксе әкәнчәнияға ең өнеудім көрнекі тұрдырғы. Оның қайталадым. Бары тоқтырынан бардырының кеселілер әді. Оны бір де Роспихад, хоқ, қытамдері, хоқ, Бастыңнары дуават олохан түгілері күйтәділер, бағалай пасиелескай, сақа телебейдіңеті, жоқ ұсқай.